Messieurs, chers jurés, et vous aussi, chers contradicteurs, si le cœur en lui-même n'est qu'un organe qui alimente en sang tout notre corps, et la raison, notre faculté de connaître, de juger, de discerner le vrai du faux, le pour et le contre, alors pourquoi diable s'ignorerait-il? Si vous aussi dans la salle vous pensez que Pascal, dans sa maxime, le cœur a ses raisons que la raison ignore, a voulu parler de l'amour avec un grand A, celui qui, soi-disant, vous met des papillons dans le ventre, ou qui forcera votre chérie à vous emmener au restaurant demain soir, ou pas, il n'en est rien. Et oui. Si je vous disais que la religion était cachée derrière cette phrase, je serais à même de comprendre votre étonnement. Moi-même, au départ, je n'y croyais pas. Pour lui, le cœur est une meilleure voie d'accès à Dieu que la raison. Que la voie de la raison. On peut entendre ce raisonnement à étendre ce raisonnement à d'autres croyances. L'amour lui-même n'est-il pas une croyance? On est libre d'y croire ou non. Combien de fois, et j'en suis sûr vous aussi, vous avez entendu vos amis, suite à une rupture délicate ou à un célibat à durée indéterminée, dire « De toute façon, l'amour, non, j'y crois pas, je suis bien mieux tout seul. » Ou encore « De toute façon, l'amour, c'est surfait, j'y crois pas. » Et les autres phrases précédemment dites par Lucas, comme quoi les grands esprits se rencontrent. Alors qu'on sait que l'amour, ça existe. Regardez Bonnie et Clyde, unis par l'amour, même dans les situations les plus périlleuses. Roméo et Juliette, unis par l'amour, même si... unis par l'amour, alors que leurs familles ne peuvent pas se voir, et qu'ils ne sont même pas du même monde. Regardez même plus proche de vous, vos grands-parents. Les miens vont bientôt fêter leurs 50 ans de mariage. Noces d'or, 50 ans d'amour, c'est pas rien quand même. Et la question du divorce, même pas en rêve. L'amour, oui, ça existe. C'est immatériel et propre à chacun. La raison, demandez à votre voisin quelle est sa définition de la raison. Et même si je suis sûre que vous allez trouver quelques similitudes dans vos réponses, je suis persuadée que vous n'obtiendrez jamais 2 fois la même réponse. Écoutez plutôt. J'ai une amie, dont je suis très proche, qui a un amoureux. Jusqu'ici, tout est normal. C'est mignon, c'est mignon, tout le monde est attentionné, tout ce qu'on peut espérer d'une relation sereine. Mais je sentais bien que quelque chose ne tournait pas rond à un moment. Et pour le coup, ses autres amis l'avaient remarqué aussi. On avait remarqué qu'on s'était un peu éloigné ce temps-là. Oh, la faute aux études, le manque de temps peut-être, nos rendez-vous respectifs sûrement. Mais aux dernières nouvelles, j'avais appris qu'elle sortait moins également, que le moral n'était pas au beau fixe. Tout le monde s'en était rendu compte. Forcément, dans un lycée, tout se sait très vite et par tout le monde. Alors, j'ai quand même décidé de lui en parler. Et là, stupéfaction, elle m'a sorti une phrase qui m'a laissé bouche bée. Non, je peux pas sortir, désolé. Il m'a dit que je pouvais pas, que je devais rester avec lui. Mais t'inquiète pas, tout va bien. On va boire un coup bientôt ensemble. J'ai eu un moment de flottement. Mon amie, ma pote, que je connaissais par cœur, indépendante, forte, courageuse, et au répondant grinçant et monstrueux, se retrouvait bloquée par un garçon, et qui plus est, s'appliquer à respecter des règles par amour. Je n'ai pas compris. Pourquoi se restreindre et s'empêcher de vivre? Pourquoi ne plus vivre comme avant? Pourquoi ne plus aller voir ses amis et aller boire des verres avec eux? J'ai quand même pas l'air si désagréable que ça, non? Elle qui était toujours la première à me dire de la rejoindre pour aller traîner en ville et bavarder, et du jour au lendemain, passer au silence. S'est-elle seulement rassurée avec cette simple phrase? Le cœur a ses raisons que la raison ignore. N'a-t-elle pas voulu céder face à lui par amour?
Mais alors, qui avait raison? Ou qui, plutôt, a raison? Elle de rester avec lui, quitte à se sacrifier et souffrir? Ou moi et ses amis de s'inquiéter quant à l'emprise de ce garçon sur elle? Louis Aragon disait « Aimer à perdre la raison ». 5 mots qui en disent long sur cette périlleuse contradiction entre le cœur et la raison. Si la raison pouvait parler, que nous dirait-elle? Je suis dans ton esprit et je viens t'aider à ne pas t'égarer. Oui, la raison parle. Le cœur, lui, pourrait lui répondre aussi, tant qu'à faire. Oui, mais c'est moi qui décide. Selon la Bible, je suis le centre de chacun. C'est donc à moi de faire la part entre le mal et le bien. Je sais discerner la vérité et je suis indépendant de ta volonté. Chapeau le cœur. Cette querelle ne date pas d'hier. L'amour, c'est quelque chose qui fait brouiller la cervelle et fait clocher la raison. Georges Sand. La raison a fait abstraction des sentiments du cœur. Mais vous allez me dire, mais Martin, tu prends parti. Depuis tout à l'heure, tu ne fais que l'éloge du cœur. Ce à quoi je vous répondrai, oui, vous n'avez pas tout à fait tort. En même temps, à moins de 24 heures de la Saint-Valentin, c'est bien notre cœur la vedette de cette vaste mascarade. Mais l'amour nous fait perdre la raison. Vous ne croyez pas? Où se trouve la raison quand on s'offre des fleurs? Ça coûte cher. Ça meurt au bout d'une semaine. Et alors je parle même pas de l'empreinte écologique. Des coups à se mettre Greta et les ours polaires à dos. Où se trouve la raison quand on se donne des surnoms ridicules? Oh mon bébé, je t'aime. Oh mon petit sucre d'orge. Oh mon chat, mon amour, mon lapin et toute la basse-cour. Rigolez pas, je sais que vous le faites. J'en passe. Il y a notre amour propre là-dedans, je vous le demande justement. Où se trouve la raison quand j'entends ces phrases? J'irai décrocher le ciel pour toi. Laisse-le donc où il est, là, regardez. Je te suivrai jusqu'au bout du monde, alors que la dite personne a du mal à supporter 20 minutes de fil bleu. Oui, ce genre de phrase qui frôle la déraison. Tout ça pourquoi? Demandez à Catherine Ringer. Les histoires d'amour finissent mal, en général. Ben oui, parce qu'il y en a pour qui ça fonctionne très bien, et j'en suis le premier ravi. Et comme je ne suis pas un monstre, et que je ne pars pas avec l'envie de vous ruiner votre Saint-Valentin, c'est pour ça que je vous dis ça. Alors faisons le point. Le cœur, à défaut d'avoir raison, pense tout haut que l'amour est le plus merveilleux des sentiments, quitte à se séparer de la raison. Bon débat. La raison, elle, pense de manière linéaire, mathématique, algébrique, rien de passionnant, et je dirais même en un mot, déprimant. Et comme disait Anatole France, un illustre écrivain de la région, on n'aime vraiment que lorsqu'on aime sans raison. Et c'est justement ce que je vous souhaite à vous, cher public, mesdames, messieurs, chers jurys, et vous-même, chers contradicteurs, d'aimer sans raison, d'aimer à en perdre la raison. Merci beaucoup.